Avez-vous déjà entendu parler de la ferme Sur les traces du roi Guézo ? Votre ferme, située dans le village Fonkoumé, arrondissement de Gakpé, commune de Ouidah, vous livre ses trésors. Tomates fraîches, œufs, poulet bicyclette, huile de palme, tout ce qu'il vous faut en volaille, fruits, légumes et agroalimentaire. Top, c'est parti, faites vite vos commandes et vous serez livrés comme des rois et selon vos exigences. Sur les traces du roi Guézo, nous sommes joignables au 229 41 49 99 99. Kpɛdídónú wá yi zín agete ɖo agun mɛwiwe El Santoriol Akɔgbató tɔn ɔ́, é kpo ɖo nukɔn yi wɛ, bɔ síbígbe azǎn 31gɔ́ avuvɔsun xwe 2024 tɔn e mɛ mǐ ɖe é, è sɔ́ yɛwúndódǒwúnú wá ɖé nyi te ɖo agun mɔ̌kɔtɔn ɔ́ jí, lo mɔ tɛn bó dó tín nǔ mɛ nú agunví kpódó mɛɖé e wá nǔ mɔ̌kɔtɔn dó mɛ lɛ́ɛ é kpán. Ée yɛwúndódǒwúnú wá yi kpó wú é, BLTV yí xó kpɛɖé ɖo mɛɖé e xúxú afɔ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn dó mɛ lɛ́ɛ é nu. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tɔ́n alɔkpa alɔkpa, bó wá kpɔ́n é nyí hanjiji, bɔ sín sɔ wɛ Mawu ɖo gbe tɔn dó xyá wɛ. Mɛ lɛ́ɛ gosín agběsálísá bó wá dó gǔgú nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Gbadanu din ɔ́, mǐ ylɔ́ devancier ɖokpó, bɔ é wá ɖɔ Mawu xó nú mǐ. Yɛhwenkɔ́nyɛ dǒ gǒ ɖé mǐ kpɔ́n ɖo yovógbe mɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ Les Prisonniers de l'Enfer, ɖo gungbe mɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ Ogantɔ́ lɔ̌nzodo mɛ tɔn lɛ́ɛ. Égbé ɔ́, é bló xwezán mǐtɔn, agun ɔ́ sín xwe, bɔ sín azǎn 3 ɖíe wɛ nǔwiwa lɛ́ɛ ko ɖo xwé gbe byɔ́ wɛ. Sɔ e wá yi ɔ́, mǐ bló concert. Égbé din ɔ́, yě bló yɛwúnkɔ́nnyidǒwú. Yɛwúnkɔ́nnyidǒwú ɔ́ wɛ mǐ fó zaanɖé din bɔ wá ɖo ahwangbábún xo wɛ bó ná xo ɖɛ. Ɖě kpékpé Mawu e Mawu byɔ́ ba ná gbɛtɔ́ ní ɖɔ nɔ dó kpɛ́ ní to kpé. Xwe ɖě wá yi ɔ́, Mawu nɔ ylɔ́ kɛntɔ́ sín ahǔn wá dó ɖiké ná xwé tɔn ma dó yi bú. Mɛ Mawu e dɔn wǎn ahwan lɛ́ɛ bǐ, bɔ xwé mɛtɔn sɔ́ sɔ́ vívún gǎn xwe ɖě kɔjá tɔn, kpɛ́já mǐ ná dó ná Mawu. Din ɔ́, nǔnywɛ́ tɛ́ è ka hɛn ná sɔ́ ɖo yɛwúndódǒwúnú wa mɔ̌kɔtɔn ɔ́ mɛ a jí ɔ́, mi xɔ tó kpɛɖé. Yɛwúnkɔ́nnyidǒwú énɛ́ ɔ́, é ɖɔ xó sukpɔ́ kpatáki nú mǐ mɛ agunví yǐsénɔ lɛ́ɛ, ɖó ényí ɖɔ jí mɛ mǐ ko nyí agunví bó ɖo ɖɛ wú dó wɛ, bó wá amǐsa bó yi xwé gbe kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ. A nyǐ gbigbɔwénɔ, a nyǐ kpatáki, a nyǐ yǐsénɔ ɔ́, a nǎ lɛ́ zé yǐse sín afɔ ɔ́ ɖó te. A nǎ tunwun ɖɔ jí mɛɖé ké nǔɖé kɔn wɛ mi wá wɛ Mawu Jezu Nazalɛ́ti tɔn ɔ́, bɔ a nǎ yí dó ayixa mɛ, a nǎ sɛn kpó nǔgbó kpó dǒdó kpó. Nǔ susu e tɛ́nkpɔ́n mi, to énɛ́ a nyí yǐsenɔ, bó ɖo tɛn ɖé kpékpé mɛ to égbé, bɔ a kpɔ́n tɛn ɔ́ mɛ bó ma zé Jezu sín tɛnmɛ dó tíntán mɛ, dandan mɛ a yi myɔ mɛ ján, é ma dó bǒ ɖé awa. Nǔɖé kpékpé ɖé mǐ ná ba yi to gbɛ ɔ́ mɛ, mǐ gbɔ nɔ zé Jezu sín tɛnmɛ dó tɛnmɛ, ɖɔ wɔ có wɛ nyí Mawu ɖě ɖo awɛn nɛ́ mǐ. Nǔɖé kpékpé to gbɛ ɔ́ mɛ, mǐ jɛ nǔ bǐ dó Mawu sín tɛnmɛ, ná ní dó dǎ nɔ yí nɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn. Kplɔ́n ɖě e ná ɖe sɛ́n mɛ nyí ɖɔ égbé din mǐ to ayǐgba jí, amɔ̌ alixo awe to te kpɔ́n mi, ozo mɛ abǐ sɛ́xwé, bɔ walɔ ɖě gbɛtɔ́ to zǐnzán to ayǐgba jí wɛ ná dó fí ɖě jí é sɔ xyá. Ɖó mɛ sukpɔ́ to yǐsenɔ nyí to égbé, to agbasa mɛ, amɔ̌ azɔ̌n ɖě wɛ é te lɛ̌ gba wɛ é to azɔ̌ wa ná wɛ nyí agalilɔ, obǒwiwa, alɔkɛ́dídó, súnnu mlɔ́ ayǐ kpó súnnu kpó, nyɔ̌nu mlɔ́ ayǐ kpó nyɔ̌nu kpó, abǐ yě zé nǔɖé jó ɖó ɖó kwɛ́. Ɖěe mǐ ná zán gbɛ mǐtɔn gbɔn, nǔ e mǐ ná bló, nǔ e mǐ ma ná bló ǎ, bɔ é lɛ́ vɔ́ zé é wá bló bɔ mǐ yǐse mǐtɔn ná sín ayǐ. Mɛ e ma kpé wú bó xúxú afɔ dó yɛwúndódǒwúnú wa mɔ̌hunkɔtɔn tɛnmɛ ǎ lɛ́ɛ é, nǔ wɛ yí tɛ́ yě tawun ɔ́, mi ɖótó. Égbé din ɔ́, mɛ e wá tɛn tɔn mɛ ɔ́ gěgé tíin bɔ mɛ ɔ́ nyí yǐsenɔ kpó é má nyí yǐsenɔ kpó, é ná toucher, yɛwúnkɔ́nnyidǒwú ɔ́ ná toucher ayixa tɔn. Ɖó è ɖɔ jí mɛɖé ké ényí a nǎ mɔ axɔ́táɖu lɔ̌nmɛ tɔn ɔ́, mǐ ɖó ná se Mawu sín xó ɔ́. Bɔ yɛwúnkɔ́nnyidǒwú égbé ɔ́ ka ɖɔ xó gěgé mǐ jlɔ́ ta dó Bíbélì ɔ́ mɛ. Ta ɖiɖe wěma ɔ́ ko ɖɔ ɖo Luki sín wěma mɛ ɔ́, hwenu e Jezu kpódó mɛ tɔn lɛ́ɛ kpo xó ɖɔ wɛ ɔ́, Maria sín nɔví ɖo nǔ ɖa wɛ ɔ́, é wá mɔ Jezu bó ɖɔ ɖé kún sixú ɖɔ nɔví émítɔn ɖɔ ní wá ɖa nǔ xá émí ó a jí. Ɔ́ Jezu ɖɔ n'i ɖɔ jí mɛ ɖé, nǔ ɖaxó ɔ́, é wɛ nyí ɖě e bló wɛ Maata ɖe ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn mǐ ɖó ná se Mawu sín xó ɔ́. Mɛ e ma wá fí gbadanu din ǎ, yě gbɔ agbǎ nǔ gěgé tɔn wú. Xó ɖé un ná ɖɔ, é jɛ ná mǐ nɔ wá xweɖuɖu tɛnmɛ ná Mawu ɖɔ nǔɖékpékpé ɖě a dɔn dó ayǐgba jí wɛ a nǎ mɔ to onɔ. É jɛ ná mǐ wá jijɛ sín tɛnmɛ ná nɛ́ jɛ sɔ gúdo mɛɖékpé ma nyɔ́ gǎn ɖé mɛ yě ná yi. Sɔ gúdo ná mǐ ɖó ná mɔ nǔɖé mǐ gbɛn to ayǐgba jí, mǐ ɖó ná récolter tɔn to. Mǐ ná byɔ́ mɛ e tló mǐ lɛ́ɛ ɖɔ yě ní tɔ́n, nyahwan bó tɔ́n, bó wá kpa Mawu xá mǐ, ɖó é nyí ɖɔ mǐ bló nú gbɛtɔ́ wɛ ǎ. Mawu mǐtɔn sín gbe kpa mǐ ɖe. Mǐ ná flín tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ voboɖuzán gbe azǎn nukɔntɔn zoosun xwe 2024 tɔn e mɛ mǐ ɖe é wɛ nǔwiwa kpɛ́dídó tɔn ɔ́ ná yi kpó wú ɖo agun mɛwiwe El Santoriel tɔn e ɖo Akɔgbató é jí.